Lalu sing ada sing nak nyebelin pipis. Asal suba maji sing besebel. Asal suba sing maji sebel gitu. Maka dengan demikian rasionalisasi penting. Sama analisa naik pesawat, kéngkén orang sebel, kudang celana dalam beduur. Saya ngajar di lantai 1, mahasiswi saya di lantai 2, masa konyo sing datang bulan? Karena sing tawang jeg sing sebel. Maka kita sekarang hidupnya menjadi ongkara merta. Banten ongkara merta, makanya terakhir dia apa? Di banten Jaja Saras. Siapa dia pertama? Makanya mau puja, akasa orang malu. Akasa nirmala sunyam guru dewa byumantaram siwa nirbawa wiryanam reka ongkara wijayam. Mulih ke ongkara. Tapi ongkara ini bukan akhir juga, karena akasa nirmala. Kalau sudah akasa berarti panca maha buta. Sulit sekali mewujudkan Tuhan yang niskala, tan karagrahita dening manah muang indria. Maka raga nak ngalih sunya jak makejang niki, tetapi sulit mencapainya. Makanya dalam ajaran kesulingian tadi anak sering ucapkan, kita masih punya wilayah di atas moksa. Apa itu? Sunyantu pitaro dewa, sunyantu pitaro ganam, sunyantu pitaro sarwe sagana sapariwara warada bawantu swada. Itu justru di atas moksa. Makanya saya kemarin ketika seminar dengan Profesor Aris Munana dan ahli arkeologi, tentu saya tidak membawa naskah, saya menggunakan tafsir hermeneutika saya. Sesungguhnya Borobudur itu bukanlah milik Buddha. Borobudur adalah sifat penziarahan manusia, mulai dari api paling bawah, kalau kita bongkar Borobudur itu menjadi Kamadhatu. Kamadhatu adalah api di bawah. Dalam bahasanya bara ada, bara ada, bara atau api ada di bawah. Mulih ke tengah menjadi mendut, percampuran sor kelawan luur, di mana ada unti, tepung ketan, orang Jawa mendutnya kan kayak gitu. Naik di sini Borobudur, bara baduur. Bara baduur, api pencerahan tadi yang membacakan sloka tadi itu luar biasa. Pandita Buddha dikatakan. Orang yang sudah tercerahkan. Pandita yang bijaksana, kata Buddha, memiliki sifat pencerahan. Nanti setelah jadi Buddha, jadilah dia Prambanan Param Brahman. Ini dia. Maka harapan kita semua, wilayah agama jadikanlah pencerahan bagi kita semua untuk mencapai Param Brahma. Guru Brahma, Guru Wisnu, Guru Dewa Maya, Guru Sat Sat Param. Jadi Param, Parama Siwa. Apa itu? Tidak dijelaskan. Orang Bali bilang telas. Saren telas tunas titiang. Titutir. Kan ngalih saren telas iki ya. Mamanyaken keranjang padang. Kita ada ubahnya seperti melayani keranjang tempat menyabit rumput. Selalu kita harus berkarma, berkarma mengisi, mengisinya. Nanti Sucita Subudi lagi mengatakan, "Maring sarira jenek meru sarira." Ini meru nih. Malapana sarwayu. Bagaimana kita mendandani diri dengan perbuatan yang bagus? Magenta suaraning sepi, mari kita uncarkan genta hridaya kita agar kita bisa benar-benar mendengarkan suara hati nurani kita. Maka dengan demikian, mau sulinggih, harapan saya, imbauan saya, teman sejawat, para pemangku, mari kita hadir untuk melayani umat kita dengan swadharma kita masing-masing. Nanti kalau kurang, saya akan berikan flash disk tentang sukertaning pemangku. Oke, akan saya kirim dengan panitia, silahkan di-print. Tentang puja setawa juga akan saya printkan, tapi baru sop-sopnya saja, bagaimana Anda harus menggunakan doa itu. Oke, saya kira demikian, karena ada permintaan saya harus naik supaya bisa dilihat dari belakang. Saya akan naik, ya kan, untuk nanti memandu acara Dharma Tula kita. Oke, Jadi kita saya cukupkan sampai di sini dalam pemahaman kita. Saya mulai simpulkan, beragama itu harus dibangun sebagai lembaga dari berkeyakinan, berfilosofi, metatwa, mejnana, berepistemologi namanya, berlogika, kemudian bersusila, berperilaku yang benar, bersesana, kode etik jelas, mesrana. Jadi dengan sarana-sarana baik dalam diri kita. Walaupun sarana itu dalam Hindu kita menggunakan paham-paham yang tantrik itu, yantra, mantra, mudra, aksara, mandala, kala. Lebih banyak lagi pembahasannya. Jadi itulah batang tubuh, mungkin sambil jalan kita akan membahas satu persatu apa yang barangkali belum tercover, belum terakomodasi di dalam wacana saya tadi. Demikian, saya akhiri dulu Dharma Wacana ini, monolog ini, ya. Sebentar saya akan naik untuk duduk menemani dialog, monolog dan dialog. Bahasa Balinya dialog, ini aluh-aluh, takon pang aluh nyawab gitu. Kadi rasa terlalu singkat nih, Ratu. Mimpi mana durung janten niki ngene deh. Tambah tapi tambah niki. Durasi 10 menit lagi lah niki. Ah, nggih. Matur suksma. Titiang nah niki kita sisipkan sedikit Dharma Tulah karena luar biasa terbatas waktunya Ida Nak Lingsir. Yang pertama titiang berikan kesempatan kepada Jero Mangku Kahyangan titiang. Jero Mangku Dalem, raris. Jarang-jarang niki. Mumpung tiang Mbak Yati taler Jero Mangku niki. Terus Mangku Dalem. Mangku Dalem maju ke belakang. Maju ke depan. Om Swastiastu. Suksma antuk galah ring sikian titiang. Ring singgih Ratu Nak Lingsir sané subaktin titiang. Sané jero mangku, jero gedé, sami sané subaktin. Rauh para krama, para semeton tiang sareng sami sané srana sih subaktin titiang. Sugra tiang Ratu, niki tiang jagi wénten pitakén kedik. Indik Adipati Kayangan. Nika kocap harus nangiang Kayangan Prajapati ring Kayangan Dalem. Nika sakadi patut napi nénten? Nggih. Nggih. Nah, nika sakadi sampun. Nah, nika kaping kapertama. Nah, sakadi sikian titiang ayah riki ring Kayangan Dalem, rauh sareng jero mangku titiang Mangku Prajapati. Nah, sakadi sané pirengang titiang ring Dharma Wacana Nak Lingsir, sané pamangku ten dados lunga ring kematian, kénten. Sakéwanten tiang riki punapiang, yantuk kawéntenan tiang sakadi driki harus rauh rika, kadi wacap-wacap Nak Lingsir, bénjang mati sira né krengeteng, kénten ya. Nah, mangkin nika jagi tunasang titiang mangda Ida Nak Lingsir ngicénin paceket sakadi pamangku-pamangku titiang sané driki, mangda keni bénjang kapungkur untuk ngamargiang swadarma pamangku titiang driki sami-sami. Nah, nika kaping kekalih, nggih. Nggih. Nggih, suksma Ratu. Nggih, durus. Durus mangku mawali dados. Betul boleh pulang. Buat santai aja. Bas serius magama nyanan telah lengar boké. Puniki ring dalem, Parhyangan Dalem sudah ditentukan pelinggih apa saja sudah ada. Niki kan sudah terlalu besar berkembangnya. Sebenarnya gedong cungkup saja sudah cukup untuk linggih Ida Betari. Tetapi karena ada tambahan lagi sanggraha kosa, daginganga pepelik raris. Perkembangan baru, ada Padmasana. Mengapa ada Padmasana? Masih ada sekelompok gelintir warga tertentu tidak mau sembahyang kalau tidak ada Padmasana. Oke. Sira né malinggih ring Padmasana? Kalau teks Wraspati Tatwa, Saguna Brahman ngaran Sada Siwa, Sada Siwa ngaran Padmasana, Padmasana ngaran Sarwa Karta, Sarwa Jnana. Jadi Sada Siwa lah Padmasana itu. Karena kita masih banyak melihat para sulinggih menggunakan busana agung muspa di Padmasana. Oke, kalau demikian, nah, ini masalah Padmasana, oh, betul, ada beda wang nala, naga, dan sebagainya. Aris, adakah harus Prajapati lagi di sini? Menurut Lontar Widi Sastra, Prajapati itu tempatnya ring setra. Mayunan kauh dari batebang kadining padma. Kadi padma artinya tidak berisi bedawang nala dan ananta boga, tapi berisi, tetap berisi angsa dan geruda paksi. Ini dasarnya. Jadi kalau ada bicara tambahan seperti itu, inilah karena kita apa? Ampura, kita beragamanya model dua. Ada beragama konvensional, kesepakatan bersama, itu dalam bahasa kampus disebut dengan agama émék. Ada berdasarkan sastra beragama étik. Mungkin saat ini bisa saja kita beragama émék, tapi permasalahan ke depan generasi muda kita akan mulai mempertanyakan pura apa nih. Sampai saat ini pun saya sering ditanya oleh umat datang Ida, pelinggih sira niki, sira melinggih driki, nyén ngaé to takonang ketuanya. Saya nggak bisa jawab gimana nih. Saya kan bukan maha tahu. Tapi menurut lontar riti prakerti, kemudian lontar apa yang disebut dengan jajar kemiri, kemudian lontar siwagama, ini begini loh, apa ini yang dimaksud saya nggak tahu. Masalahnya apa? Karena umat kita tidak teredukasi, belum lagi masukan dari para balian-balian meluasan itu. Jadi saya sulit jadi sulinggih. Sempat ada dari satu daerah, kawan Ida tiang jagi ngelina pelinggih, niki ten dados, niki ten dados, Ida mangda tedun ketuang. Sing ning orin tu nak orin kemulih saawake ke ketuang ya. Ya, ini banyak terjadi. Sehingga demikian Mangku ya. Jadi tidak ada keharusan buat Prajapati berdasarkan sastra. Masalah mangku jelas itu dalam teks. Yang sampun madeg mangku, ayua sira pua sira umanying ring umah wang namping bebatang sing dadi masuk ke umah nak kematian. Jumah jero mangku terus nak mati, ija laku jero mangku eh. Transmigrasi, Win. Atau ke rumah pisaga. Atau tinggal di hotel gitu. Tidak, maka dijelaskan kalau beliau yang kematian, pengarep ya tetap beliau kena kesebelan pitung rahina, yang putu nanak nia, yang setunggaling natah tiga rahina suta dong mesepuh mangkune Win. Ki dasarnya. Tapi kalau yang weruh pusira aji panusangan, aji katomeh, ndak jadi masalah. Tan keneng kasebelan pitung siang ratri sing kena tu menurut lontar apa soda siwikrama. Jadi mangku boleh ku ke umah orang mati. Nah, tetapi dong ngarap layon itu yang ndak boleh. Di mana disebut layon setelah mekerik kuku mitik-itik. Tapi kalau kita berdoa ngetap kain kemudian untuk pengulungan mempersiapkan, kenapa sih? Memangnya mangku sing kebahan mati? Sing dadi kesema dan sebagainya. Saya barang sema sing dadi aba mulih sudah tadi saya jelaskan. Barang sema sing dadi aba celemik, ituk-ituk, tangkih da aba mulih, bokor selaka aba mulih sing. Raga sing lagi sema doi mulih entung lan seraga. Oke ya. Saya sering ngentas pitra misi mon-mon tuh. Kan emas tuh di hidung itu supaya nggak bau. Begitu itu tuh hilangnya tuh ali-ali gitu. Karena nak dadi jemak gitu. Tagih masih bungkung nih lah. Padahal pis bolong juga pis bolong galang satak, satak selain niki biar bebekel ke galang. Dulu ketika bolong asi tukang kompoan malu tuh kutik paling malu. Sing ada sing nak nyebelin pipis. Asal suba maji sing besebel. Asal suba sing maji sebal gitu. Maka dengan demikian rasionalisasi penting. Sama analisa naik pesawat, kengken orang sebel, kudang celana dalam bedur. Saya ngajar di lantai satu, mahasiswi saya di lantai dua, masa konyo sing datang bulan? Karena sing tawang jeg sing sebel. Silakan yang lain, krama aja nak, krama aja. Itu dari krama, wénten. Buat agama itu menjadi santai, ringan, bebas serius-serius. Mana lagi dah? Ibu, dari stah, dari stah pengajar Pak Putu. Mana pengajarnya nih? Putu, Putu Era. Pak Putu Era wénten. Pak Made Sutarjana. Wénten. Oh, berarti memang sudah saya harus keluar dari sini.